Asa pirimaya tong haratu pining tonggi mai haratu tubu dihamuna tong seluna amang boru nami na huda putami tarlu mobi pino perni ibo to nami asa pirma to di madingin horas ma to di matugu mauliate ma amang boru dinaung dicakuk kamuna di haroro nami na perjodoh seheli mau lihat gudang dututu taduk tua mata na mertua di bata na totong madongan hita selihuna hipas dua tuk kami naru hula muna tulang muna suang songoni manang hamuna selihuna hipas di dapur tami bui hita tutu padopak buhi di jolo ni bagas muna si gonggom nasa pangisinau di gokon nang di jojo muna rodo tuhu hami ima diari na uli diari na dengkan dinalahu mangulaun edet persarima tuaun ni lain ami rodo hami mata petuk kamuna merhitei ma tutu amang boru dibuat kami do dison perbue siriwur-riwur sikak ni emen amar luduk hatani na tua ma do non nami asa eme si gajang biur ditoruni panaparan marhite eto tanyang nami hula-hula tulang muna asa dipudiannya amang boru nami pinitan di ulauta toro masude hamuna si gajang umur jala si toro poparan matutu jala totong tutu di wak kami di son boras sipir ni todi songo sikak ni eme na merludu boras siriwur-riwur asa anggia matutu pinitan di ulau tak anggia matutu torok mariwur di hamu pinoparan mar pinopari mahamu di anak mar pinopari mahamu di boru matakang mai jala juara asa pilih main na pauki bahul mayatong pasalongan pirma tutu to di muna saluhu namang boru nami terlumu bima di pino pernilai nami naung jumulu luju ma pasamotan amang boru na burju di naung pinasahat nami otik do yatong dang pola si hataun gudang dang pola si pujion perbue naung pinasahat nami mo lepetong songoni na wi terpasahat nami meredupuk kamu na pinitani ulau tak dibuat kami hasil nina ni ulan nami palias mayatong dada tuis na ulah kami meredupuk kamu alai datik marhulik pehami totong ma di bagas satang yang tak lamar lipat gadana di hulik nami asabu itu tupa-tupaun nami nalu meke sianon ya kaharwa marharwat tujuluan nyarion patupaun nami meredupuk kamuna ya nakun nami tuwari nanang ro si titik masih hopahop madilangguna otik peso sadia na pinasahat nami songo perbuipir manang sikat ni eme na merluduk diguhi tu hatama pasu nak atong pada nami asahu pasahat tami perbuipir
ulu podamang mah dinaung pinasa nami adung luha tani netu etu ga palti budung siala ya loma mayatong upu manupa matong dia kasahala naung pinasa nami perbuipir tuhatama nama masuk-masuk pelhuma pada nami song nima di hatana na perjulu nak kaning sejumulo mahita mangalap sangap yaka namar si padusa tahi molo hita siya kula-ula totong pasanga pota tuaka tulang tah hule-hule manang seluhut dia ka udurat terlumu bima dihita namar dongat tubuh songonima diha tanah dia ulaun sari metuga manang saru metuga di ulaun namar alaman hatani perbuipir hati dia arong dia kadonga sudut na poso dia ke pasana do hatana songo narong dongan akabohal tu ulew jela dina hurang odol pe di sini video temenang kuteta sango paso tutong ma jumulu ibe mersetebi horas